Adorang sumasuk kita tubar pumata tina marlingot kita di pesta hari hananay Tuhan Yesus perjulu mahita jo martangiang nahohom di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Uria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus goplas ni roga do salhut halak Kristen di bagasan sadarion makalason parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang ia hananaik ni Tuhan Yesus patuguhon pakirimota tu Kristus pabuah dan portibion ujung di perdalanan yang kana porsea di mana alai surgo hasonanganido hana naik di Tuhan Yesus pahotton rohatta doi asa doktong margogo di bagasan pakirimun pabuah naso di pasopu Tuhan Yesus do ruasna mengadopi hamaolon lumobi ma pandemi COVID-19 siai alani di bagasan uduk dohor serep ni roha tapahibul marohatta marparsora tu Tuhan Yesus ulu balang nagugui sian las ni rohatta marede mahita. Marhite-hite gowar ni debata ama dohot gowar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowar ni tom di perbadian na tuma palangit dohot tanoon amin songonondo di dok Tuhani bahenoku do sogot namonangi rap dohot tau hudul di habang sakti songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan sai pargogoi mahami makapursiai arakmu nasasadai si Pangulo kami nama naik tu surgo asaku parroha kami roha banua gijang marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ima patik ni debata di pesta pernikotan hari hana naik ni Tuhan Yesus sedarion. Imana tersurat di Rom 12 ayat 10 sada. Unang masumurut ringkas ni rohamuna, partod di nagirgir mahamu, oloy hamu ma Tuhani, ima sahatna. Atong rap mangido gogo mahita tutuhatta, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosapta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolong martangiang tuho. Dada mangasawon hati koran nami na mangasawon asini roham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami sesa madosa nami saluhutna. Nunga manaik ho tu banua gijang gabi raja niaka raja asa tuho pamusatan ni pakirimon nami alai sipata do tertait rohanami mabagen akan na di portibion gabi pamusatan ni pakirimon nami daksatia hami tuho disude tiki dohot namasa asima roham dihami ale Tuhan urupi mahami asa humolong jala upos rohanami tuho sian akan asing say sungguli ma rohanami asa muba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesa di dosapta. Songonondo hata ni Tuhan Jehova. Unang homa biar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu. Au napuna ho. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin.
bata turpuk di epistel di pesta perninggotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima sian Efesus sada ayat 15 sahat rodi ayat 20 tajahama marsikak sorin asa aupe duku bege nang porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akka nabadia anggiat dilehon debata ni Tuhata Yesus Kristus amani hasangapuni Tuhamu tot di hapistarang dohot pangukapon manada ibana asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi natuhita akan naporsea sian pakorhon ni hagogona namar muliai tugijang ni nasa harajaon dohot kuaso nang hagugon dohot hamuliaon nang tugijang ni nasa guar na tarhatahon dadaholan di hasyanganon dohot do dinaro sugut ido pamatangna namanggohi ibana asagohanna sasude di bagasan saluhutna ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala no peopsa amin. Tahatidakom maha porsiaw tai somona hinatidakon nidongata sa porsiaw di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumampalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean siyang tondi parbadia andorang suhabubuan ido tuhakta na tumaon na birnit di panguman ni Silatus na matetarpajal do ibana di kau pinarsilang na tuwa nuatoru dung di tanong na mulak mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siyang ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghubing halak na manghulung dohot na mati au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia dohot dia sesami dosa dohot dia tayi na mandok mulak manghulung dosohot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sora suda amin.
KBG mah core virtual. Say
tabegema sunggul-sunggul di parpungota sadarion na berjolo sadarion ima pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang tapatu paro ibadah parningotanon somona soma di 5 hari ibadah ima pukul 6 pukul 8:30 pukul 11 pukul 15 dohot pukul 10 wib diganuk ibadah dung sipul jamita marpelea tujolo rohita pasahaton tu fakta tu ulaun pengembangan masyarakat na paduahon hobar tu kalender ni bangsota sadarion bohoma pesta bolon Idul Fitri niaka dongan na dibariba ni hapor syauta domutusi rap majaga mahita diaka parsorata dalan patuduhon namian holongna dinguluta ganuk songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion botima kor virtual perempuan Marede mahita uhud papung pilihan sadaa do sadabi
kami ni dibatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus naro tugari jaon dohot hamuna manginang hahanggi na pinaribot nama dohoti ibadah di bagasan Tikyon marhiti live streaming di bagas nabi tabukama bibilta taparwahumma slide narong di joloon hatani di bata nagabi jamita di pesta perningotan ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu Banua Gijang di bagasan Tikyon denek dosian evangelium ni si Lukas biddu 24 ayat 44 saat rodi ayat 50 songonon ma tarsurak disi ujahahom ma tapayut-yut ma di bagasan rohat tabi jadi ninna ibana ma madok nasida onma akahatakku nahu hatahon tuhamu ujurap dopeau dot hamu ikon jupang dosa luhukna natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa di aka panurangi nang di buku pesalmen jadi dibuhai marohana sida asa diatusi natar surati dunginin nama mandok nasida songonido tarsuratian manaon naporsuk Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala barita honoton ma marhiti-hiti guarna hamubaon ni roha mangalap hasesa ni dosa tusude aka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa jala suruk koma songgok tuhamu na pinarbaga-baga di damang alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagugoon nasian gijang jadi ditugihon ibana mana sida ruar tukan Betania dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhiddat tugijang dungi disobba nasida ma ibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas niroha situtu jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata ido sahatna huriani Kristus na hinaholongan topik manang pangibulan ni jamita dihita di bagasan pesta tasadarion ima gabe sitindangi ni Kristus menjadi saksi Kristus sadarion tapatu pado ibadah paringotan ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu Banua Gijang sasitong na hamuna manginang dang tarsirang peristiwa hatutubu ni Tuhan Yesus ari hamamatena ari haheheonna dohot hananaikna manang hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang sada kesatuan dui peristiwa na opat na hugari ordeng nakin secara historikal nunga dibolus Tuhan Yesus si secara partikian nunga dialami Tuhan Yesus si sada kesatuan hudokon dang boi tarsirang sian hatutubuna sian hamamatena haheheonna dohot hahehe hananaikna tu Banua Gijang ala ibana do di bagasan peristiwa na opati dang adong na asing Yesus do na tubu Yesus do na mate Yesus do na hehe sian na mate jala Yesus sadiri dotong naung hehe nong perjolo mate dungi hehe jala manaik tu Banua Gijang dang adong na asing jala ibana do na mengalami nama sei tidak orang lain songonay do na kadeba rupaning bukan Yesus yang mati
yang tersalib di Golgota, tapi orang yang mirip dengan Tuhan Yesus. Dang sekerdil i pakokopon ni di bata. Tidak sekecil itu perjuangan manang holong ni di bata. Tuhita jolma na di Portibion. Jalaboi do hono na manginang sian opat peristiwa nakina ni alaman ni Tuhan Yesus. Sarupa do dos do nilainya, dos do failuna, dos do cerita manang kualitas na nialaman ni Tuhan Yesus sian opat peristiwa nakin dan marga kelahiran manang hadu tubuh ni Yesus sian na tulu nakin daong manang sebalikna dan marga haheyonna sian hana naik na do sian hamatian na do sian tupat tubuna manang hatu tubuh di Yesus. Soang soni nang akka sebalikna. Hira na masirerei na dui. Hira na saling mendukung do nasada do pak nasada. Sada kesatuan na sotar sirang dibaritai pakokopon manang holong ni Tuhan Yesus. Manang holong ni di bata marhiti Tuhan Yesus. Tuhita nang Portibion. Jala ganuk peristiwai mabuan manang mangalehon pangatusion na takas songo dia do debata marhiti Yesus Kristus makokop jolma. Sian ganuk peristiwa na opat naong dibolus Tuhan Yesus nakin tubuh ibana mangalehon pangatusion debata gabe jolma holong ibana tu Portibion holong rohana tu jolmai Johannes tulu ay sapulonong ay songonod do holong di rohani di bata dot aklana asing dot udukna mate ibana patuduhon manang madok tu hita rade ibana manahon dosa ni Portibion asa malua na porsia rade ibana tersilang ala ni dosa ni jolma na di Portibion rasi rasa darion ala ni hamatian na do gabi malua hita hehe ibana paduduhon adong huwaso na belga di Portibion laho manaluhon musu tihus ni jolma musu na paling dihabiari jolma ima hamatian isina siya mabir tu hamatian teh adong hita na mabir mate isidong aku na mabir mate sudia teh mula dong naman dokon dang mabiro mati amang asal mangulu inna besar rupa di ati itu dah bako mati ba netabuan na mangulun kan berko kamu mak dakku boto dah mulo lebaran songonon ditiki di hutan nami manong ditiki melayani hami dari kubun di laras ya rodo kumbang loyang tu jauh udah rodo ketupet aduh mana katupet dohodok pun rupaning kalau beda letter di berejo katupet sarak ketupat sama nih saya ada do sen pulut di ketan malu di rokok di hitam rupaning dah tebuan rupaning malu mati ba alang obe katupeti las ditaruh sebaruncok tu hitam dok dang adong he aduh dokon di rugi pe hitam dang adong na mati mulu di roy isonne molo tung peadongi mangakati majolma termasuk nada dalui idora. Hamu nama nami tidak ada orang yang tidak takut dengan kematian. Alai marhiti Yesus alani haheyonna disara tiki hihido na mati. Tapi sabar dulu. Dan nama dokon gabi dang adong behamatian tung hihi Tuhan Yesus tidak. Alai ganuk na mati di bagasan warna ada haheyon, ada kebangkitan. Jala sadarion manaik maibana imana tataringoti tuban wagijang manaik ibana tuban wagijang na patuduhon dang sian Portibion Tuhan Yesus tidak nah tapi daging perhajol mau dipakai ibana alai haroronas dang sian Portibion holan persorang nado di Portibion holan mari di sahalang ina na merbaju do roy bana alay anggo asal muasalna
anggo harorona sian surgudo sian Banua Gijang jala ikon mula do ibana muse kon mula do ibana muse tu Banua Gijang para dehon inganan dihita na porsia ido makana di Jones 10 ayat 2 nalao do wau tu Banua Gijang nina para dehon inganan dihamu baik kamu amanginang kita yang percaya sudah ada tempat di sana. Di nyanyian Kidung Baru NKB nomor 172 dalam rumah Bapakku banyaklah tempat. Ya, adong do inganammu di sini. Unang-unang marte tangga hita. Tapi bukan? Parsutoyo do hamu ido. Dia diga corona, enak pari. Songo dia persahapmu. Songo mah parmatek udah bah enak. Dah kinata nggak di Banua Gijang. Tapi udah. Buah musim mah kita masih hosoman di sono paning. Pasti toyo. Pasti toyo. Tidak. Alai molok jumpang kita haduan deh tabu. Karena dalam rumah dalam di ingaran nih di surga ini nggak adong jabutan. Beko kamu mah. Gari jabuna di Portibion las rohata deh. Ide jabun na tapi setabi ngontrak dobe hita. Song kami pedida mak. Jarang do pedida merjabun wain. Anggo sejolo pensiun. Ido makana tiap bulan adong mak gaji pensiun ate. Ai tabungan nami lo mabangun jabu di. Dang lo persiapan pensiun. Ya, anggo di Jakarta tabu do balajo, ale lo di huta. Balan dope balan. Dang saat jonai balan dope. Itu balan seimbang itu lapatan nak. Ale molo di Sutohoyo manang di Jakarta balan joma tercukupi mak. Beda ya balan dohot jo. Hamu nama nami sedangkan rumah yang ada di sini di dunia ini senang kita. Itu dah gurok nakin padita. Ai jabuni huria do na huinga ini hami. Lagi sorot lagi renovasi wain. Itu makan agak marne yang ngawotik. Ala renovasi. Terancam memudum kan itu naik. Terancam memangan rupaning. Ala buama nak kotoran noi pur parpandedor pilih na rupaning dinggat deh. Nah hudok disi. Holan saat iba tu sada bagas nani inganan niba las roha. Adong inganan peristirahatan. Ada tempat berkumpul. Ada tempat bersandagurau. Ada tempat untuk memikirkan apa yang mau dikerjakan di dunia ini. Wah musim di surgui. Ini hendak ke dobeau tu si, suwer dak ke dobeau. Alai ninna. Idok tu hatai nang hapor syot tapi madokon. Surgui sambulo tadoi. Dangadong besi ayon disi. Bah, beko kamu mah dang adong be. Si ayon. Dang si ayon harahap daw. Si ayon dapatan tidak ada yang kita membebani hidup kita manginang. Tusido hita di tongos. Jala tusido di barade hita. Ido makana molo tapataringoti di bagasan obason dos do veluna, dos do nilaina, dot hatutubuna, dot hamamatena, dot hahyunna. Alai ala cerita tentang perpisahan do hana naikna, marsirang ma sisianna do Tuhan Yesus, marsirang ma kasisian do guruna, marsirang ma tuhatai do akajol mana di Portibion secara fisik. Mungkin alani idora dan apalah antusias kita mamestahon hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Jala adong do huria na sopola di pestahonon. Aledang dihitaon. Adong goarna gereja Armenia. Dan apalah di pestahonon. Ala di bering di Matius pidang adong diceritahonon. Na pernah kok naon. Molo tabirin di Markus bulan sa ayat do. Markus 10 ayat Markus 10 ayat 10 sia. Di Yohanes sedang adong cerita. Pernah kok na ibuado tarhidat ibana songona masa di bagasan turpuk tahun di 50 saat 50 tolu dugi di pasu-pasu malas tarhidat masongononin na dangadong pula di patoponi. Mungkin idola alasan di gereja Armenia dan apalah di pestahon hana naik ni Tuhan Yesus Kristus alai dihangguluhon na sida do
nunga mulak Tuhan Yesus naik ibana tu banua gijang peristiwa nabal gadui HP dihita akan aporsea atong molo nunga adong bagasta inganata di banua gijang pai masosahat hitatusi jala huduk matu hita jangan buru-buru ke sorga, jangan buru-buru ke sorga nang peta budisi asiroha tu akan nama kalongi hamu tangis kan itu jangan buat nangis orang ale molo nunga tikina ya biar Tuhan yang berbicara, Tuhan berkehendak alai paima sosat hita tu banua gijangi amanginang apa yang mau dikatakan dalam firman Tuhan jamita dihita di bagasan tikion na parjulu paingotok kita bican mangulu bican marhosa bican boy hita bergerak bican adung energita untuk melakukan sesuatu manggulmit mangulu mahita hobar tuhatan di bata sederhana toh manggulmit mangulu hobar tuhatan di bata Yesus sendiri juga berdasarkan firman Tuhan tapi yang manakin dia 44 on mahataku nahu hatahon tuhamu ujurab do peau dot hamu ikon jupang do saluhna natar surat taringo tuau dipatik di si Musa dia kapanurirang do di buku pesalmen dan adong di luar ni sakap ni di mata nabi binatupan ni Tuhan Yesus dan sian roha-rohana ibana mangulu nah tapi di mata ibana alai hobbar na tersurat di hata ni di mata do ibana di buku panurirang di buku ni si Musa do di buku pesalmen dia berbicara dia menggulmit dia melakukan segala sesuatu sesuai dengan firman Tuhan apa yang telah difirmankan di perjanjian lama ikon dibulus dui ikon diulahod dui songo natar surat hian manau na porsuk Kristusi nunga dilubahon ya manginang itu sebabnya jangan takut jika kita mengalami penderitaan pergumulan itu biasa adong hita nang mate alani penderitaan adong kita mate alani penderitaan asugari adong dang disobe hita di kuburan hita mangulu dope hita berarti kita mampu kuat mengalami atau menghadapi penderitaan pergumulan hidup Yesus mati alani penderitaan dan itu sudah lu nggak dilubahon di hatane di bata atau manggulmit mahita hobar tu hatane di bata alena perjulu neng huruk amang inang neng tapasikok majolo itap di dia do hita mangatusi hatane di bata wah saya harus hidup sesuai dengan firman Tuhan amang sudi do halak mandok songoni akan aporsei ya kita harus hidup kita harus bisa manggulmit manggulmit bahasa Indonesia manggulmit mati kita harus bisa manggulmit sesuai dengan hatane di bata firman Tuhan alai songo dia firman Tuhan firman Tuhan molo hata-hatai firman Tuhan namanya adalah rencana sakap keinginan Tuhan itu firman Tuhan tidak ada firman Tuhan yang tidak sesuai dengan rencana Tuhan atau yang tidak sesuai dengan keinginan Tuhan sudi keinginan Tuhan itu adalah firman Tuhan dia masa kapna itu rekod taboto parjulu dia do sakap ni di bata itu adalah firman Tuhan. Ino makana marhiti huriata multimedia dakuboto mulu adong masosahat hita tiap pagi tiap pagi saya dong do renungan tapatupa kan ikon tapi gidot tong ya aduh kirim renungan ini ay durasi 7-8 menit dui nan dalang do kuota dalang do kuota tapi nggak apa-apa lah ate tapi gitu kadang kupikiri waduh naing dibikin nasi do tapi bagi kami prinsip amanginang
Ya, didengar atau tidak didengar, yang penting sampai. Ale disadatiki mungkin di narohanami sampai deh, dijaha deh, dipikir deh. Nah, molo tabigi hata ni bata, talului ma dihatai di firman Tuhani. Apa rencana Tuhan? Apa keinginan Tuhan yang harus kita lakukan? Itu. Dan mulai budi tuawi ni najahuba hatai daun. Ale apa yang mau diinginkan Tuhan supaya menjadi kehidupan kita dalam firman Tuhan yang kita dengar. Itu makana molo ingot dope hita di tiki malua teh, isina ingot dope tiki malua, hata malua teh, sidi, ya, kan di dopat di teh dok parangi hon mahata ni di batana, ginuru homi, ai ido hangoluanmu. Saya burju mahora sirasa mate, dungile honoku matuho, tupal hanguluan. Dang di dokon saya burju mahora sirasa mate asa sonang-sonang kodaong. Ala asa dilut tuho tupal hanguluan, do tupal hanguluan. Ada sukacita, ada pengharapan, ada kasih bagi orang yang hidup dalam firman Tuhan. Itu dah. Manggul betrisi mahita manginang. Bahkan di setiap epistel nak di jahon liturgista mang padita lupa raja. Martua do natu mangihon hatani bata jala. Ya, adong hai tuaon. Ada sukacita bagi orang yang mendengar dan hidup dalam firman Tuhan. Itu dah. Isi nasu ulu mertua amanginang. Nah di bawah ini gudok nakin songo dia do hita mangatusi hatani di mata tangido. Bisuk siat di mata. Asa bui tapi sahkan dia do sakap ni dewata, dia do sakap ni jolma, dia do sakap ta hagiota dibaktiki manangihon majaha hata ni dewata hita. Alkitab bukan sekedar buku, tapi Alkitab adalah iman. Alkitab berisikan firman Tuhan yang itu harus kita imani. Ai di hatani di batado, di bilbil todo, taboto, tapahami, sakap dohot keinginan di mata. Di bawah ini molo sakap ni di batado di bibil tahun, rikok dohita benar-benar merenungkan amanginang. Udah maju tu hita, sungguh dia dohita, molo mamegi hatani di bata. Holan tabigi do songoni, saya ada keluarga di Huriat Todde, maka tidak ko tuhami setiap pagi nina dung dibagi renungan nasian Huriata di jahana sida do, di lodo waktu setengah jam untuk membahas firman Tuhan itu. Rikot doi, satu ngajopit, mulu subuh satu ngajom, saparopat jom, mulu buih saparopat jom. 3 jam namanya. Sampai 10 jam tahu. Ya, berarti 6 menit. Kita renungkan dulu. Odo Tuhan pangidam. Kurian di Kristus nah hena holongan na baduahon. Neneng didok ibagi kata turubuk tahun hobar tu topik ni pestata sadarion. Gabi sitidangik kumahamu. Gabi sitidangi ni Kristus dohita. Jadi saksi Kristus idola patane sitidangi rupani. Tabo todo molo gabe sitidangi adong syaratna. Adong do syarat ning gabe sitidangi. Dia mai na perjolo. Orang yang harus berani. Ikon barani do halak na gabe sitidangi. Gabe saksi. Tapi orang mau misalnya ho saksi kuda olo nina tapi di hari hama kitiri dong bah nggak jadi dia jadi saksi dia mana gabe saksi na rupani hasi tidak nenek si hati dakon di mana hati dakon pabahenan ni debata di ngolum urang di ngolum ni halak nah buat kita manoton manang mamering cerita tentang iman orang lain
Dak kuboto di minggu 2 minggu nasal pote. Adong do sahalak padita ninna marga panggabenon. Raditya uluan. Ya, ternyata odo pe dungpe mate ibana hubere. Jago do habe amaton narak bagasan. Bangga. Padita na hagabe gurang be ngefans tu sih. Berarti ulah naon nama nasong ngefans narak bagasan. Tapi bagus dia penyampaiannya, bagus sekali. Bagus. Neraku, hebat juga dia neraku. Dia tidak belajar teologi, tapi dia bisa mengelola imannya. Dia mengelola imannya dengan pikirannya, lalu diciptakan satu jamuan makanan rohani bagi setiap orang. Luar biasa. Alebewahita. Jangan cukup hanya bangga, wah luar biasa Jemita ini, mantap sekali, kalah pendeta HKBP. Ya harus diakui, dia pintar berkhotbah. Alebewahita. Cukup dohita holama dokon dia luar biasa. Buang uluta. Halak naga bisitidangi harus berani dan mampu menceritakan dan mampu menunjukkan di bagasan nguluna Tuhan itu baik. Ikon patuduh honona di bagasan nguluna burjuro Tuhan itu au. Dan tu halak. Anggo halak do haporsionna dui. Ale buado nguluta, buado haporsiokka. Jala ikun Jepang do di bagasan ngulu ni halak nang ulo na radega bisitidangi mangulu di bagasan holong nang pergabus nang panako mesti dong berbeda ya mandok berbeda tapi agak kejam deh berbeda moloh holong tabu deh kan dang berbeda mana dang di buah-buah kelemahan di donganna tidak dau hosom elat teal late si panggaron saya ini halak batak du sudi ima hosom elat teal late si panggaron hotels kan idola hotels kan molo dang do si panggaron nai bah hotel kan itu hosom elat teal late hotel mai ada tambah es, hotels, si panggaron. Jangan ngulu nih halak. Nagari sitidangit, nasongoli daun. Dia tidak menunjukkan dirinya, tapi dia menunjukkan Tuhannya. Dia ingin memberitahukan bukan dirinya, tapi Tuhannya. Ahanong di bata tu hibana. Dan dia harus tahu lebih dahulu rencana Tuhan. Molo negabi sitindangi do hita. Berani mengatakan yang benar, jangan takut. Barani dohita, mabaina dengan, jangan takut. Di boto hamu mulu gabi saksi, konsekuensinya berat, dibenci. Harus siap dibenci. Song untuk hata Yesus. Mulu dangadong keberanian Tuhan Yesus tidak siap menerima konsekuensi, tidak siap menerima resiko, dia tidak akan datang ke dunia ini. Demikian juga orang Kristen. Mulu gabi sitidangi harus berani dan siap menanggung risiko. Kalau tidak siap menanggung risiko, dia tidak mampu dan tidak layak menjadi sitidangi. Dia tidak layak menjadi saksi-saksi Kristus. Siap dan bersedia. Itu saksi. Jangan pernah takut. Dang adong oleng-oleng. Antara ya dan tidak donguluan amanginang. Antara hitam dan putih. Abu-abu tidak dipakai. Dan ternyata Tuhan juga demikian. Harus berani mengatakan bahwa Kristus itu adalah juru selamat di bagasan ngulung di dia pehita di parkarejuata patuduhon sihuton Kristus dohamu ngungadong bagas tadi gijang manang di dia pehita hilangkan kesampingkan keegoan jala itu janji ni Tuhan Yesus di som gabe sitidangiku mahamu ninna alai didok muse harus sudah dipersiapkan Tuhan dui nong di padari do tuhita di do dia itu papulusia jala suruaku masonggop Tuhamu na pinarbaga-baga di namang alemian mahamu di hutaon pay madiseluku kamu hagogo na siyang gijang apa itu Roh Kudus tod di Purbadia paima sekitar 10 hari lagi kita akan masuk kepada Pentakosta hari peringatan turunnya Roh Kudus. Patuduhon paingotok kita nunga dilior di batato dina tuhita namar guguhon
ngulut tahun amanginang. Kita sudah diberikan roh keberanian, roh kebijaksanaan, dan roh kepintaran untuk melakukan segala sesuatu yang dipesankan. Gabi sitidangi adong do todita suara ni todi ni tu hatai jut di laosi di tu lakoi ido tiup todi jalana perpudi lain do konon di hita di bagas artikion tiup gomos pasu-pasu ni debata ai hagugu udui di hita pasu-pasui ido modal tak didok nakin de 50 jari togi ni bana manasida ruar tukan Betania dungi di paherbang matangan nama masu nasida jadi dina masu nasida ibana sirang manasida ibana sian nasida jala tarhidda tugijang. Coba kita bayangkan Yesus dalam posisi tangan yang begini, tangan yang di atas memberkati akasisianna dugi terhiddak maibana sampai saudarida ale posisi tangan itu masih tetap dalam keadaan posisi mamasu-masu sampai tidak kelihatan. Itu artinya menginang sampai sekarang itu juga Yesus yang bangkit, Yesus yang naik ke surga dalam posisi mamasu-masu jol mana porsia atau molo terpasu-pasu do hita gabi jol mana terpasu-pasu do hita mangulu di bagasan pasu-pasu nei mahita dia pasu-pasuna naubal gajana maben papos rohatta saya nadong anakku do hamurasi rasaro ajal ni hasangan molo didongani hita biar ni rohatta atong tahu jima di bagasan mulut tahun mangulu di bagasan pasu-pasu nama hita. Selamat hari kenaikan Tuhan Yesus matanya mahita. Ali Tuhan di mata mulai tema di pasat rohanami di papumuasin roham hami di bagas joromon nang di bagas namibi nama dohoti ibadah live streaming na pinatupan ni Huriam. Mulai tema di hatam na pengotok kami balgani holong mi Tuhan Tuhami di nonong tubuh ho mate hehe jalama naik tu banua gijang para dehon inganan di hami na porsea holong mudu Tuhan Tuhami asa parroha holong dang hami holong do mudu Tuhan Tuhami asa pos rohanami dang portibion ujung ni perjalanan nami ale suruh godok naga bisa bulu ni tordinami tutu dang terbaik kami dope maboto taringo tu surgo ale haporseon pakirimun nami madok obar tu hatam inganan na pinada demi nasonang due ale Tuhan bicang sosahat hami tusi dongani mahami mangulahon lomoni roham jala lehon rohana radi hami radi gabi sitidangim hami pabuah-buahon patuduhon di bagasan hata nang pabahenan nami na di hokopodo hami Tuhan jala naung di pada di hodo inganan nasonang di hami atong manang ahape na hubulu sami di portibion tagad di ngulu nami toktong mahami makanguluhon hatam urubi mahami jalalehon malas niroha do pos niroha di hami madalani akapartikiani asa unang manibil hami sian lomo niroham gabe jolmana marroha pasu-pasu mahami ala tarpasu-pasu hami marhiti holong mi gabi gugu mapasu-pasum di hami asa margugu hami Tuhan makalason roham pasu-pasu ruasmon nama gudang satu nama tua pasu-pasu parhaladum nang akapadita disadok portibion
Pargugui hami lahu makubasi huriam. Pargugui ruasmi Tuhan, asabui sadaro hanami patupahon lomomi. Padau parmarahan siak kami. Tarlumubi parsahiton nama sanwaingon. Jorbut nai Tuhan sahiti. Pandemi COVID-19 sia. Di basian ruasmi adong dope nama nauni. Dohot aka keluarga nahu holong yami. Diinganan naholang siak kami. Ali Tuhan pasu-pasu na pinangan nasida si pangano pe manang uba pe manang ahape asa gabi guguy di nasida dohot imunitas na dinggan malum matuhan nasida ditiki na jopok pasu-pasu aka para medis na sa toktong berjuang mangurubi akan namar sahid COVID lehon gugu di nasida ng dang kekuatan. Ali Tuhan dewata pasu-pasu ma aka ulon nami bi sakap nami kerinduan nami pasu-pasu huriam haka bibi sutoyo asa toktong dipakeho Tuhan gabi sitidangim huriamon gabi inganan pembelajaran di hami huriamon ala jut hami marsahor di son manangihon hatam jalamajalo pasu-pasum nian manang di dia di pasu-pasu hop duhami Tuhan manang di dia pihai maringanan alai gabi inganan pangalapan ni gugu nai baru di partodium ma uju jupang hami di peribadahan di gereja manang di bagas nami be atong pargugui mahami sisa dosa nami Tuhan asiroham jalo mahami di bagasan Kristus amin. Mari di mahita laus tapasahat ma piliata.
Jesus Kristus tu habangsana di surga, habangsana na tumibos siyan akka suru-suruan. Alani tu ibana mapakirimota, jala porsia mahita tu ibana di suditiki do namasa. Taulahon maparsuroni Tuhan Yesus, margurasa marohata mamaritahon barita nauli tu portibion, marhiti gulmit ninguluta, ay taboto urupan nitor di perbadia do hita, patuluson lomo ni rohan itu hatta, maredehita. Alidi batama namin na di Banua Gijang, hodo harorowa ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uab na hutus di julong. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ni tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam huntadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hay mantok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang na hudul di siamu ni debata hasangapon dot hamulioma di horo di saliling di liling na marlas ni roha do hamin waing ala nong monang ho jala di babag debata ho gabi raja di atas ni saluhut halonganga do sudi dalammu ay di patu toru ho dirim tutoru ni saluhut ale gabi tumipo ho sian sasudi jalan maruli goar asal lopit saluhut ulu ni tot laho marsobba tuho jalaganup pamangan marhato potton hodo Tuhan moleate marohanami tuho alanong diukap ho dalam tu Banua Gijang gabisit tuan ni malim ho namangondihon hami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon pay mamarpungu hami di lampungmu say paut saut mabagabagam tu akasuruammu leho matu nasida sahala dot hagogoon sian Banua Gijang asa marmulia guarmu di portibion saya ajari maka partohonan di huriam asa bartolomo ni roham aka aturan pamicangon dot panugunugunan ni aturan nasida di huriam saya gonggomi jala paretai mahang huriam di tanoon asalam rarat jala monang huriami lehon habis taran sen Banua Gijang tu aka iduk nami tu aka padita guru dot aka situa asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajomu di bagasan rohanami asamar hiras ni roha hami mangului dot manghitoko pahot marohanami tuho asa huhati dako kami mangulu manang mati pihami hodo Tuhan nami saya paian hatam dot dame di huriam asa hingut hami dada hasianganon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido saya ramoti mana manggonggom hami dohot raja dohot suruan na pinabagkina lehon tu nasida habis taran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masalut parpunguan ni halak Kristen saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nang di bagas nabi saya lam lokangi siak kami dosa do sudi na pasaratok kami di hasianganon asala malungun hami pay maun harorom mangalap hami tulabung ni amai
alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaron hanguluan siapa hari, sisa madosa nami, songon panisa nami di dosa di dongon amar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Hamuna manami na nami na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus hami sian parhaladu nama kubasi urata di bagasan ibadaon pasahatot tuhamu selamat hari hanana yang itu hata Yesus madihita di pasu-pasu di batama hita madalani ari sadarion dot urutna di batama marsangat horas.
Tuhan.